Saludos, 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 mis villanos. Buenos días, buenas tardes o buenas noches, señores. ¿Qué es lo que? Rumbo al trabajo, como siempre, mi gente. Y aquí a tirarle par de códigos. De esta gente que tienen a unos altos ya. Estos ladrones. Señores, tienen a unos altos estos ladrones, tienen a unos altos ya estos ladrones. ¿Y qué es lo que se va a hacer? Porque es que no cogen cabeza. Bueno, el problema no es ese. El problema no es qué se va a hacer, pensándolo bien. El problema sería que cuando agarran un pendejo de eso, que se roba 1.000 millones, agarran un pendejo de eso que se roba 1.000 millones, hace un acuerdo con el gobierno, devuelve 200, 300 y se queda con 600. Señores, en ese paísito de nosotros hay cuarto. En ese paísito de nosotros hay cuarto. Ay, santo padre. Porque allá todo el que roba 10.000, 20.000 millones, 10.000, 15.000, 30.000 millones, 50.000 millones. Este bobo de ahora. 50.000 millones. Ay, santo padre, y puso cuarto. Y ahí veo, esta vaina no hay quien lo entienda, señor. 50.000 millones. Y ahí veo a los diputados que aprobaron 2 préstamos de 200 y pico de millones. Pero ¿y por qué no usamos esos cuartos que se roban estos pendejos? Porque esos cuartos tienen que tenerlos ellos ahí cerca, en algún lado. Y el Ministerio Público y el gobierno lo sabe dónde están esos cuartos. El Ministerio Público y el gobierno saben dónde están esos chelitos. Entonces no vengan y que vamos a incautarle. No hay que incautarle, quitado de una vez. Quitado y vamos a usarlo para otra cosa. Entonces vienen estos pendejos a aprobar préstamos, a seguir aprobando préstamos, señores, señoras y señores. ¿Qué es lo que estamos pagando? ¿Qué es lo que estamos pagando con estos políticos inservibles? 2 préstamos de 250 millones. Y que para el metro y para otra cosa. Pero Santiago Jacín tiene 5.000 millones ahí embolsillados en lo que averigua el caso. Y ustedes me vienen a coger 2 préstamos. No, vale. Esto es increíble, señores. Esto es increíble. 2 préstamos de 250 millones que lo vamos a seguir pagando los pendejos. Pero Santiago así tiene 50.000 millones por ahí que no se sabe dónde están. Cuando viene a ver hasta a mí mi consulta y mi vaina y yo no me he dado cuenta. Cuando viene a ver hasta a mí me consultaron. Porque ahí aparecieron gente con consultas y vainas que no saben de dónde fue. Ahora son unos criminales. Escuché un caso de un niño que tenían que darle una terapia, una cosa. Y nada más se pudo dar la primera, la MAI. Porque las otras no podía. Efectivo. Una mujer pobre. Y no siguió dándosela. Pero ellos le metieron 10 terapias. Le metieron al seguro. Cobrar sin hacérsela. Señores, ahí falta gente. Ahí tienen que haber muchos médicos involucrados. Ahí falta gente, no son esos 10 pendejitos que están ahí. Ahí tiene que haber muchos médicos involucrados.
dueños de farmacias, médicos, dueños de hospitales, de clínicas, perdón. Ahí tienen que haber, ahí falta mucha gente. Ahí no son todos los que están. Así que no den cotorra y empiecen. Ya hay 3 que están tirando a la gente para adelante. Yo lo que quiero saber, esos 3 que empezaron ya a cantar las mañanitas, ¿qué acuerdo habrán hecho, señores? Porque eso se compone de acuerdo, señores. Miren cuánto se robó el cuñado de Danilo. ¿Cuánto se robó? No, ¿cuánto nos robó a nosotros? El cuñado de Danilo. Y en estos días lo vi que hizo un acuerdo. No me recuerdo bien si fueron 1.000 millones que devolvió. Pero esos 1.000 millones no es ni la mitad de lo que él nos robó. Ladrón. Y nosotros, muy bien, gracias. Chateando Instagram, Facebook, subiendo memes. Ay, hasta yo me metí a memer. Santo Padre amado. Nosotros muy bien, gracias, subiendo memes, vaina. Y estos pendejos robándonos hasta la madre de los tomates. ¿Qué paisito que hay cuarto ese de nosotros? Señores, porque en un país donde un grupito se roban 50.000 millones, es un país rico, que hay cuarto, hay mucho cuarto en ese país de nosotros, señores. ¿Y tú estos cuartos? Pero yo creo que al presidente le hace falta ponerse la pila, ponerse los pantalones bien puestos. Él tiene un pantaloncito, pero son cortos todavía, los pantalones que tiene Abinader. Porque es que esa no puede ser la actitud. Es que si usted es ladrón, yo voy yo mismo personal. A mí que nadie me hable de que la justicia hay que darle independiente ni nada de eso. Yo soy el presidente y yo me tiro yo mismo a la medida de coerción. Yo mismo voy de espectador ahí, para ver qué es lo que es. A ver qué es lo que. Señores, porque en ese paísito de nosotros hay cuarto. Ay, Dios santo. ¿Cuántos cuartos que hay en ese paísito de nosotros? ¿Cuántos cuartos que estos tigres roban así a manos llenas y queda dinero todavía a seguir robando? Paísito de nosotros rico, señores, rico. Nosotros somos ricos. Yo soy rico, yo me siento rico. ¿Por qué? Porque yo me siento rico porque cuando ellos roban, yo digo, me robaron. Me robaron 10.000 millones. Tal vez dirán, ¿y dónde tú tenés esos cuartos, muchachos? Que te robaron. Yo le digo, bueno, me robaron 10.000 millones. Me lo roban a mí. Señores, ya yo llegué aquí al lugar de los hechos. A trabajar, señores. No hay más nada. Porque no nacimos ni bonitos ni ricos. Ricos sí. Porque con todo eso que me han robado esos políticos. Si esos políticos no me hubieran robado todos esos cuartos. Si esos políticos no me hubieran robado todo ese dinero, señores. Yo creo que yo estuviera allá en mi país tranquilo. Hasta con una yaniquequera. Pero con mi cuarto, que me lo roban. Usted me robó mi cuarto. Y no pasó nada. En estos días vi un tipo que robó un saco de jengibre. y tiene de que como 2 o 3 años preso. Ay, Dios santo. ¿Qué es lo que vamos a hacer? ¿Pero qué es lo que vamos a hacer? Mi gente, cuídense mucho. Ya ustedes saben el consejo del día. Si usted va a robar, róbese 2.000 millones
devuelva 500 y quédese con 1.500 para su casa con esos 1.500 millones que usted se robó. Esa es la ley de la República Dominicana. Robe mucho, después usted devuelve un chin y se queda con lo otro. Así es que se camina. Fuego con todo. Señores, un abrazo fuerte para cada uno. Cuídense mucho. Y nada, a echar mi diguita aquí a ver si saco aunque sea lo de la ropita de Navidad de los muchachos. No hay mano. Cuídense, ya ustedes saben. Feliz Navidad.